Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para ulama, wa nakhussu bi dzikri al-mukarram Kiai Haji Maimun Baisuni selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Abada, Abi Baisuni Darussalam, Betes Bulai, Gelis Pamekasan, saka'dinto jhughân Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Dahlan Maksum selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda Pangkung, saka'dinto jhughân Al-Mukarram Kiai Ismail selaku Ketua Panitia Pelaksana, Al-Mukarram Kiai Muhammad Hafid, Al-Mukarram Kiai Haji Haris Nawawi selaku Ketua Takmir Masjid Wali Songo, saka'dinto jhughân Al-Mukarram Bapak Haji Muhammad Karim selaku Raisul Qaryah, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin bân moghâ-moghâ èmolja'aghiyâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ibu nyai, wabil khusus Nyai Nurul, Nyai Khofifah, tor jhughân ibu nyai-ibu nyai sè laèn, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa menyebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kepada ajunan sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ketua otabâ Kepala TKSA Darussalam beserta para gurunya sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, Kepala Madrasah Diniyah Darussalam beserta para ustad dan ustadzahnya, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Para panitia pelaksana, para wali santri, para wali murid, hadirin wal hadirat sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Mustami'in, mustami'at, rahimana wa rahimakumullah. Para santriwan, santriwati, wabil khusus sè bhâdhi èwisuda è malem mangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto TKSA kelas B, tor jhughân Madrasah Diniyah kelas 6, sè bhâdhi dikukuhkan, èsalameddhin, otabâ ètasyakkurin è malem mangkèn ka'dinto, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ cinta dan sayangi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami amojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è sa'at samangkèn ka'dinto kalabân rahmat, nè'mat, taufik sarta hidayaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa bersilaturahim, bisa bermujalasah, bisa bermuwajahah, bisa aghi-pangghi bâdâ è tempat ka'dinto, è Yayasan Abada, yayasan sè sanget molja, èngghi ka'dinto Abi Baisuni Darussalam. Sè ka'dimma yayasan ka'dinto memberikan ilmu pengetahuan agama, memberikan ilmu pengetahuan umum, memberikan akhlakul karimah kepada putra-putri kita, sehingga semuanya menjadi anak yang soleh dan solihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat rahimana wa rahimakumullah. Di samping ka'dinto ngèrèng, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ selalu bersolawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sè ka'dimma beliau ampon sukses menghantarkan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka alam èlmo pangaonèngan. Minadz-dzulumati ilan nur. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sampè' dhetik ka'dinto, bhâdhân kaulâ bisa berfastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, terutama untuk meningkatkan kualitas iman dan Islam, ilmu pengetahuan akhlakul karimah kepada putra-putri kita. Sampai berjalannya pendidikan di TKSA Darussalam beserta Madrasah Diniyah Darussalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èakonana sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngaolla syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè saterrossa, bhâdhân kaulâ menyampaikan mator sakalangkong kepada panitia pelaksana yang telah memberikan amanah kepada kami, memberikan kesempatan dâ' ka bhâdhân kaulâ guna untuk memberikan mau'izatul hasanah pada acara tasyakkuran ka'dinto yang diberi judul dengan judul Malam Lepas Pisah Kelas Akhir TKSA dan Madrasah Diniyah Darussalam tahun pelajaran 2023-2024. Moghâ-moghâ acara ka'dinto bermanfaata dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, para panitia, para wali murid sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sè pertama, bhâdhân kaulâ ingin menyampaikan apa yang disampaikan oleh pembawa acara. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat derajat kita. Yang pertama, manabi kaulâ bân sampèyan sadhâjâ andi' iman. Potra-potrèna ghulâ bân sampèyan sadhâjâ èpasakola dâ' ka Darussalam, ma'lè mereka mempunyai iman. Iman kepada Allah, iman kepada malaikatnya, iman kepada kitab-kitabnya, iman kepada rasul-rasulnya, iman kepada akhir, dan iman kepada qada dan qadar. Nah, di antara tanda bahwa kaulâ bân sampèyan sadhâjâ beriman, potra-potrè ghulâ bân sampèyan beriman, di antaranya, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Kaulâ bân sampèyan èangghep beriman dâ' ka Allah, dianggap orang yang beriman kepada malaikatnya dan seterusnya. Manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pandai menghormati kepada tamu. Bâdâ tamoy dâteng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat datang, Bapak. Selamat datang, Ibu." Ngèrèng-ngèrèng èyatorè. Dihormat sedemikian rupa, dimuliakan sedemikian rupa. Pertanda ghulâ bân sampèyan beriman. Maka ghulâ bân sampèyan mon beriman, èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Èpadhâddhi orèng sè mahmudan, èpadhâddhi orèng sè terhormat, èpadhâddhi orèng sè terpuji, èpadhâddhi orèng sè molja. Kanapa-napa? Dhâddhi orèng sè beriman di antarana senneng ngormat dâ' ka tamoy. Yang kedua, di antarana kaulâ bân sampèyan dikatakan orang yang beriman, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Dianggap orang beriman para ustad dan ustadzah. Dianggap orang beriman para wali santri. Dianggap orang beriman para ustad dan ustadzah sadhâjâna, morèd santriwan santriwati, manabi ta' atokaran satatangghâ'ân, rukun kanan kacèrra, damai bân di adâ' bân di budina. Makè karo masalah parkiran sapèda, ta' dipermasalahkan. Bâdâ masalah polana mobil lèbât, ta' dipermasalahkan. Pandai menghormati kepada tetangga, hormat kepada tetangga, senneng kepada tetangga. Bahkan ketika tetangga kita bâdâ karèpotan, bâdâ tetangga andi' karjâ, ghi' abi-bâi sudi bâbâdâ'â leppas bisa, satojuna kompak berta'awun fil khair. Kerja sama di dalam kebaikan. Ayu, kana'. Lagghu' malem bâdâ wisuda. Mayu' mabhendherraghin korsè. Mayu' mabhendherraghin mèja. Mayu' mabhendherraghin terop. Mayu' masangaghin lampu bân tan-tantanya. Satojuna kompak ta'awun. Maka di antara ghulâ bân sampèyan mon pas ghellem ka'dinto, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum." Èangkat dârâjhâddhâ, èpadhâddhi orèng sè terhormat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer dua, pasèra sè laèn orang yang beriman, yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Èngghi ka'dinto, "Walladzina utul ilma." Orèng sè andi' èlmo, terutama ibu-ibu setiap pagi mengantarkan putra-putrinya untuk asakola dâ' ka TK. Dengan sabar dan tabah, mulai pokol 6.30 sampai pokol 9.30, mendampingi bâdâ è sakola'an demi ana' putra ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Èpasakola bâdâ è TK, ètoguwin, èdampingin, sampai meninggalkan tugas yang ada di rumahnya. Ma'lè ana' dhâddhi orèng sè andi', ma'lè pottra ghulâ bân sampèyan andi' èlmo. Anapa polana? Ma'lè ana' dhâddhi orèng sè tèngghi dârâjhât, bân ghulâ bân sampèyan sabâgâi rèng seppo bhâkal mèlo kalabân bâdâna barokana ana' andi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Para ibu sadhâjâna, manabi ampon SD, manabi ampon MI, mungkin cuma diantarkan ghân pintu madrasah palèman. Ketika dhâggi' pokol sabellunna dhuhur, mungkin otabâ dhuhur, dijemput. Ta' ètongguin saperti nga' ghi' TK. Tapè dengan kesabaran, dengan ketabahan, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ setiap pagi mengantarkan, setiap siang kaulâ menjemput. Ma'lè pottra-pottrè kaulâ bân sampèyan sadhâjâna utul ilma. Ma'lè andi' èlmo. Kalabân bâdâna andi' èlmo, maka yarfa'illahu alladzina minkum. Allah akan mengangkat derajatnya di antarana kaulâ bân sampèyan sadhâjâna sè andi' èlmo pangataowan. Allahumma sholli ala Muhammad. Terro ta' terro dhâddhi orèng pènter? Terro ta' terro dhâddhi orèng sè alèm? Terro ta' terro dhâddhi orèng sè berketerampilan? Manabi terro torè ponapa sè èdhâbuwâghi dhâri ketua yayasan. Pasabbhâr kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, patabah kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, pabinareng kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, dukung pottra-pottrèna untuk bersekolah dâ' ka madrasah. Dukung pottra-pottrèna sakola dâ' ka sakola'an. Kadhâ' kellas ennem ampon diwisuda, kellas seppo ampon diwisuda, ngèrèng tingkatkan kepada yang lebih tinggi. Ponapa sè ampon èdhâbuwâghi dhâri ketua yayasan, manabi ta' tinggal di pondok pesantren, ngèrèng sanajjân ampon tingkat SMP, MTS, dhing lastarè maghrib mungkin di mosolla-mosolla, è masjid-masjid, è langghâr-langghâr, soro ngajhi Al-Qur'an. Mungkin setiap sore bâdâ diniyah, sanajjân ampon MTS bân SMP, panoro' madrasah diniyah. Karna bâdâ diniyah ula, bâdâ diniyah wusto. Mungkin dhâri madrasah ka'dinto èberri' pelajaran sè lebbi tinggi, manabi ampon na'-kana' ka'dinto kellas MTS otabâ SMP. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng seppo asakola'aghin pottra-pottrèna. Dhâbuna Rasulullah, bâdâ tello' parkara amal ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Sanajjân ghulâ bân sampèyan sadhâjâ ampon wafat, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ampon dicabut nyawanya, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ampon adhingghâl omor, pahala ghânjhârân dhâri Allah tetap mengalir dâ' ka ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Sè partama ponapa? Mungkin kaulâ bân sampèyan sadhâjâ dhâri ketua yayasan diajak bermusyawarah, ingin memperbaiki madrasah, karna madrasana è dâ' adâ' ghi' ta' aghâbâk, è kellas sakèyan ghi' bâdâ sè ta' aghâbâk, amusyawarah, sombhângan untuk beramal jariyah. Kompak sadhâjâna wali santrè, Bahkan sanajjhân ta' andi' santrè, sanajjhân ta' andi' pottra sè asakola dâ' ka'dinto, masyarakat sekitar noro' nyombhâng dâ' ka Kè Baisuni onto' aghâbâghin sakola'an. Amal jârèya, asodakoh jârèya ka'dinto, karna lembaga ka'dinto ditempatin untuk belajar agama, untuk memperbaiki akhlakul karimah. Maka sanajjhân ghulâ bân sampèyan sadhâjâ ghu'-lagghu' atinggal omor, barokana asodakoh jârèya, ghânjhârânna pagghun mangalir dâ' ka ghulâ bân sampèyan, sanajjhân ghulâ bân sampèyan istirahat bâdâ è alam kobhur. Senneng ta' senneng? Dhâddhi jhâ' kasengka mon bâdâ sombhângan. Pasenneng justru mon bâdâ kepala madrasah, bâdâ ketua yayasan, pengasuh lembaga mengajak sumbangan untuk madrasah, mengajak sumbangan untuk masjid, mengajak sumbangan untuk mosolla. Pasenneng. Anapa polana? Menjadi sodakoh jariyah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyah." Ini kasih pertama. Kaulâ bân sampèyan sanajjhân ampon tidur di alam kubur, tapè pahala tetap dinikmati oleh ghulâ bân sampèyan. Barokana è bâkto ghi' odi' nyombhâng dâ' ka ketua yayasan, nyombhâng dâ' ka kepala madrasah, nyombhâng dâ' ka ketua takmir untuk kebaikan fi sabilillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer dua, ponapa yang selalu mengalir ghânjhârân dâ' kaulâ bân sampèyan? Sadhâjâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon tidur di alam kubur. Èngghi ka'dinto sè nomer dua, "Awwaladin sholihin yad'u lah." Kaulâ bân sampèyan molaè samangkèn aladhinè na' poto, malè na' poto dhâddhi ana' sè soleh dan solihah. Karna dhâddhi ana' sè bhâghus, maka ana' selalu mendoakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, sapora'aghin abdhina sareng rèng seppo abdhina, ya Allah. Bân parèngè rahmat kedua orang tua bhâdhân kaulâ, ya Allah, sebagaimana sayang dâ' ka bhâdhân kaulâ sejak bhâdhân kaulâ ghi' kènè'. Panjhennengngan tidur di alam kubur, didoakan oleh putra-putri kita sè soleh dan solihah. Masya Allah, luar biasa, para hadirin. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhân bânnya' ana', jhân bânnya' du'a. Jhân bânnya' du'a dâri ana' poto, sajân senneng rèng seppo bâdâ è alam kobhur. Amin, Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', au ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu yang bermanfaat. Barokana asakola dâ' ka Darussalam, tamat dâri kellas 6 asakola dâ' MTS otabâ SMP. Tamat dâri MTS asakola dâ' Aliyah otabâ dâ' ka SMA. Tamat dâri SMA akuliah dâ' ka S1. Sesudah itu mengajar lagi dâ' ka Darussalam. Mengajar lagi dâ' ka sekola'an, mengajar lagi dâ' ka sekola'an-sekola'an sè laèn. Maka ilmu yang didapatkan oleh anak tersebut, yang disampaikan kepada para siswanya, kaulâ bân sampèyan alètènè molaè ghi' kènè', ghuruna ngajhârin molaè ghi' kènè', ajhâlân terros. Maka pahala ghânjhârân bhâkal selalu mengalir dâ' ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapa', para èbhu sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kelebihan dâ' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè andi' èlmo. Bahkan dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng alèm, orèng pènter, diumpamakan sebagaimana dengan hamba-hamba yang lain, seperti bulan purnama daripada bintang-bintang yang banyak bâdâ è langngè'. Bâdâ orèng alèm kasorang, bâdâ orèng pènter kasorang, bâdâ è bâtes ka'dinto. Nèka lebbi utama ètèmbhâng daripada awam-awam yang lain. Tapè orèng awam sè laèn ka'dinto budhu, ta' andi' èlmo pangaonèngan. Maka orèng kasorang ka'dinto ghi' lebbi tèra', ghi' lebbi samporna, ghi' lebbi bânconang dâ' ka orèng sè ngabâsaghin ghâpanèka daripada bintang-bintang sè bânnya' ghâpanèka. Anèka. Dhâddhi al-alim, orèng alèm kasorang, lebbi utama ètèmbhâng daripada orang-orang sè awam daripada yang lain. Ka fadlil qamar alal kawakib. Nèka ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Dhâddhi torè ghulâ bân sampèyan berduyun-duyun sadhâjâna, berlomba-lomba sadhâjâna, kadhi ponapa putra-putri ghulâ bân sampèyan sè ta' sampè'a putus ghân tengnga jhâlân. Patammat sampè' S1, patammat mon bisa sampè' S2, bahkan pasampè' S3 doktor. Anèka ghulâ bân sampèyan, semakin tinggi ilmu yang dimiliki oleh putra-putri kita, fa insyaallah, yang pertama, mutawadhi'an dâ' ka sadhâjâna rèng seppona. Semakin andhâp asor dâ' ka bapa' ibu'na. Dâ' ka bapa' jân bhâghus, dâ' ka ibu' sajân bhâghus, dâ' ka majhâdhi' sajân bhâghus, ka tarètan sajân bhâghus, bân tan-tarètan sadhâjâna satatangghâ'ân sajân bhâghus. Ponapa polè dâ' ka ru-ghuruna? Anèka, semakin tinggi ilmu pengetahuan mereka, insyaallah mutawadhi'an. Sajân tawadhu', sajân andhâp asor, sajân bhâghus, sajân lebur èabâs dâri ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Sebagaimana ghulâ bân sampèyan èanjurkan, manabi bisa setiap habis sholat, bhâdhân kaulâ sadhâjâ èpokona du'a. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Du'aaghin orèng seppona ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Du'aaghin kaluwargana ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Du'aaghin putra-putrina ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Ma'lè dhâddhi mutiara-mutiara yang selalu menyenangkan. Du'aaghin. Karna ponapa? Usaha secara dhahiriyah ampon maksimal, èpasakola, èpamondhuk, èpakuliyah bân samacemma, tapè tanpa didukung dengan doa, karna sadhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menentukan dâ' ka ghulâ bân sampèyan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat, para wali santri yang berbahagia. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ adu'a sè partama, Rabbana hab lana ghi' bhuru sè andi' binè, ma'lè binèna atorra oca' dâ' ka lakèna. Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, binè abdhina padhâddhi binè sè soleha, ya Allah, yang selalu to'at dâ' ka abdhina, atoro' oca' dâ' ka abdhina, selalu damai selamanya. Du'aaghin. Saka'dinto jhughân bâgiyân bâbinè'an. Ya Allah, lakè bhâdhân kaulâ mandhâr dhâddhi lakè sè soleh, ya Allah. Ta' lako mokolan dâ' ka bâ'-abâ'ân, ya Allah. Ta' lako atak-bentakan, ya Allah, tetapi menjadi penyejuk hati setiap hari. Du'aaghin nèka sè partama, azwajina. Yang kedua, wa dzurriyyatina. Bân dâ' na' poto. Na' poto nèka bâdâ lakè', bâdâ binè'. Sè lakè' mandhâr dhâddhi ana' sè soleh, sè binè' mandhâr dhâddhi ana' sè soleha. Dengan cara pakadhimana? Kaulâ bân sampèyan ampon mangajhi bân malem, ampon masakola bân arè, ampon mamondhuk bân samacemma, didukung dengan doa, jadi penyejuk hati dâ' ka kaulâ bân sampèyan. Ketika èsoro, "Na', Cong, satèya bâdâ acara, Na', è bârâ'na, entar, yâ." "Siap, Èbhu. Siap, Bapa'." "Bhing, marèna bâdâ acara è laona, yâ, Na'. Ayu, pakompang entar." "Siap, Mama. Siap, Papa." Karna kaulâ bân sampèyan lako adu'a, insyaallah andi' pangkat polisi, ternyata masih mampu saking cintanya kepada Rasulullah membentuk majelis sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa kaulâ bân sampèyan sadhâjâ bâdâ majelis taklim, bâdâ majelis sholawat. Napa polè kaulâ bân sampèyan para santrè? Pas ta' sholawat, todus ka polisi. Polisi sè pajhât andi' tugas sedemikian rupa ghi' bisa bersholawat. Masa kaulâ bân sampèyan alumni-alumni madrasah ta' sholawat? Allahumma sholli ala Muhammad. Di samping kita cinta bersolawat, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ senneng mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi, mengikuti jejak-jejaknya Nabi. Di antarana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna kaulâ ka'dinto nyangka'è aèng, Nabi Muhammad manabi adhâ'ârâ aèng, sè partama ngangghuy asta bil yumna. Ngangghuy tangan yang kanan. Jangan biasakan kaulâ bân sampèyan sadhâjâ makè tangan kiri, tapi pakailah dengan tangan yang kanan, dengan didahului, "Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Satu gelas, jhâ' langsung dhâk-dhâk sakalèyan. Palèng sakonè' tello kalè mon èabi'. Mon ta' èabi' ta' ponapa. Sè pentèng jhâ' dhâk-dhâk sakalèyan. Ini salah satu sunnah Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Salastarèna ponapa sè èdhâ'âr maso' dâ' ka'dinto, Alhamdulillahirabbil alamin. Kaulâ bân sampèyan ta' mampu menciptakan air, walaupun hanya segelas. Ini merupakan karunia yang besar dari Allah. Maka bi' Rasulullah sènga' jhâ' kaloppaèn, syukurin setiap habis minum. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini salah satu sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi manabi ngènom, manabi adhâ'âr, jhâ' kaloppaèn ngangghuy tangan ka. Manabi mènoman, sagellas ta' ollè dhâk-dhâk sakalè. Pernah bâdâ salah satu jamaah, "Ustad, Pak Yai, manabi ngangghuy botolan, kaulâ mon ngangghuy kacèr mokka' ta' bisa." Dâremma, saka'dinto, Pak Yai, tangan sè kanan nèka mokka' kodhungnga, sè kacèr neggu' butolla. Pas nèka ca'èpon. Nah, nèka kurang benar. Gimana caranya? Ta' apa-apa. Sè kangan bukka', dhi ngangghuy tangan kanan, kodhungnga sabâ' ghâllu sè kangan, pas angka' butolla ngangghuy sè kangan. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu sunnah Rasulullah tidak pernah memakai yang kiri. Kenapa? Di Rasulullah èpakon kaangghuy ngangghuy tangan kanan, karena tangan kanan ka'dinto diperuntukkan untuk yang baik-baik. Mon untuk sè kacèr, untuk sè bâ'-jubâ'. Mon empèyan bâdâ tolèsan W, C. Napa W C? Kaulâ bân sampèyan maso' ka W C. A'udzubillahi minal khubusi wal khaba'isi. Paghâlluwân soko sè kacèr. Toju' è attassa lobâng. Dhing marè, tangan sè kacèr sè pangosot. Nèka mon untuk kotoran. Untuk sè kangan ngala' aèng sè bersè. Anèka, sampè' di yaumal qiyamah ghu'-lagghu', tanda-tanda orang yang menerima kitab dari Allah, bahwa di dalam kitab ka'dinto catatan amal bagusnya banyak. Mon orèng ka'dinto ètarèma dengan tangan kanan. Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka malaèkat, "Ya malaèkat, si fulan berri' kètab jârèya, berri' rapot, berri' catatan amal." Ternyata si fulan pas narèma dengan tangan yang kanan. Mon ca'èpon mama-mama tè ngantarkan anaknya, "Pakai tangan bagus, sayang. Pakai tangan bagus." Maka si fulan ka'dinto mon narèma kalabân tangan kanan, bukka' bukuna, bukka' rapotta. Amal bhâghussa lebbi bânnya' ètèmbhâng amal jhubâ'. Anèka pon sudah tampak. Dhâddhi, makè ta' èbukka'a sar-kasaranna, nah. Buku rapotta orèng si fulan ghellâ', ketika diberikan oleh malaikat, ternyata menerima dengan tangan kanan. Orang ka'dinto, insyaallah, digiring dâ' ka jalan yang kanan jhughân dâ' ka surga. Tetapi ketika malaikat, "He malaikat, si fulan jârèya berri' kètab, berri' buku rapot, berri' buku catatan." Ternyata orèng ka'dinto pas narèma kalabân tanang sè kacèr. Ta' osa bukka' kètabbhâ, pertanda dia bânnya'an amal jhubâ'ân. Na'udzubillah min. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ sè cè' sarana. Bâdâ sè cè' bengkona. Tangan kanan ta' narèma, tangan kacèr ta' narèma, tapè dipaksakan oleh malaikat, "Tarèma, tarèma." Akhirnya dia, karena pon ta' andi' amal sakalè, maka tanangnga dhi'in orèng ghâpanèka èjhujjuwâghin dâri dâdâna, nyoddhul ka dhi-budhina, pas narèma sanèka. Ta' langkong. Tanangnga narèma dâri tengnga'na. Pertanda ghânèka pon ta' andi' amal sakalè. Na'udzubillah min dzalik. Mangkana ghulâ bân sampèyan latihan mompong ghi' è dhunnya. Biasakan, di samping ghellâ' manabi mènom adhâ'âr bân samacemma, arèng-parèng dâ' ka orèng laèn, parèngaghi dengan tangan yang kanan. Menerima dari orang lain, terima dengan tangan yang kanan. Ngatorè ka orèng laèn, ngèrèng atorè kalabân tangan yang kanan. Ta' langkong, Kèyaè, èatorè. Ta' langkong, Bapa', èatorè. Dengan tangan kanan itu pun ghi' pakè jempol. Mon pas bâdâ, wah, dessa' jhâlân. Neng wa' di-budi. Adhu. Tanda-tanda. Mon pon biyasa ngacèr, Allahumma sholli ala Muhammad. Para èbhu sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Di samping ka'dinto kaulâ bân sampèyan membiasakan ketika memakai pakaian, biasakan dahulukan dengan tangan yang kanan. Ketika melepas pakaian, dahulukan dengan tangan yang kiri. Sè pa'-bapa' entara ka sabâ, biasakan pakè sepatu, angghuy sapatuna sè kangan ghâlluwân. Ketika dâteng dâri sabâ, sapatuna dhukkal toro' dhi sè kacèr. Ta' rèng mon entara ka masjid, Pa' Yai, padâ. Bânnè karo ka masjid malolo. Makè entara ka pasar, sapatuna toro' dhi sè kangan. Entara ka kantor, sapatuna toro' dhi sè kangan. Entara ka masjid. Nah. Padâpa sè partama mon ka masjid? Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Ngala'a sapatè bi' bâ'na kabbhi dâ' ka perhiasan-perhiasan bâ'na kabbhi ketika menuju dâ' ka masjid. Di antarana, kaulâ bân sampèyan mungkin mon è ka'dinto kapra' sarongan, ta' ènggi? Sarongnga pèlè sè palèng bhâghus. Mon entara ka masjid, pèlè sè palèng bhâghus. Bânnè dhing entara ka pangantan. Mon dhing ka pangantan, ya Allah, sè bapa' ngoca' ka mamanya, "Ma, mana ini, Ma? Ngambâ sè lamarina? Apa yang hijau, apa yang kuning, apa yang merah, Mama?" Ampon, sampè' satengnga jhâm sè mèlè kalambhi mon entara ka mangantan. Padahal Allah adhâbu, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Kaulâ bân sampèyan èpakon mèlè perhiasan pakaian sè palèng bhâghus mon entara ka masjid. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ketika asholat berjamaah ka masjid, pèlè sarong sè palèng bhâghus, kalambhi sè palèng bhâghus, songko' sè palèng bhâghus, mon asurbanan, surban sè palèng bhâghus, mon ngèbâ sajâdâ, sajâdâ sè palèng bhâghus. Nèka mon entara ka masjid, ponapa polana? Karna entara anyo'on astaghfirullahal adzim, anyo'on sapora dâ' ka Allah. Adzikir dâ' ka Allah. Kalabân dzikir ponapa? Bitasbih, atasbih. Bitakbir, kalabân takbir. Wat tahmid, bân tahmid. Adu'a dâ' ka Allah, maca Al-Qur'an, maca sholawat. Maka berpakaianlah dengan pakaian yang paling rapi, yang paling bagus, karena ingin menghadap dâ' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Cinta dâ' ka Rasulullah, mengikuti jejaknya Nabi. Anèka, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ jhughân, he adhi'-adhi', sampèyan èdhâbuwâghi dâri ketua yayasan, sanajjân sampèyan sadhâjâ ampon tamat dâri TKB, ta' langkong ghi' jhâ' kalopa'aghi dâ' ka ustad-ustadzahnya. Hormati mereka. Ketika ketemu di jalan, "Assalamualaikum, Bu Guru. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Assalamualaikum, Ustadzah." Saka'dinto jhughân sè tamat dâri kellas 6 MD. "Assalamualaikum, Ustadz. Assalamualaikum, Ustadzah." Paling tidak, mungkin panjhennengngan asakola kalowar, ketika Idul Fitri palèman dâ' ka compo'na, jhâ' kaloppaè dâ' ka kiyaèna. Kiyaè Darussalam, kiyaè langghâr sè bâdâ empèyan ka mangajhi tèng malem, entarè, cabisin. Anapa polana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man akrama aliman, faka'annama akramani." Dhâbuna Rasulullah, "He para santri, he para wali murid, he para panitia, he para hadirin sadhâjâna, Pa'-sapa'a orèng sè amolja'aghi dâ' ka orèng alèm. Pa'-sapa'a orèng sè amolja'aghi dâ' ka ghuruna. Sè ngajhârin alif ebba', sè ngajhârin Al-Fatihah, sè ngajhârin solat, sè ngajhârin wudu, sè ngajhârin tayammum, sè ngajhârin akhlak. Apa kata Nabi? "Faka'annama akramani." Atha'-kantha orèng jârèya kèng la molja'aghin sèngko'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan hormat dâ' ka ghuru, "Assalamualaikum, Ustad." Seakan-akan hormat dâ' ka Kanjeng Nabi. Nondhu' dâ' ka ustad, seakan-akan ghulâ nondhu' dâ' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. "Wa man shafaha aliman, faka'annama shafahani." Ketika bâdâ Kèyaè Abi Baisuni, "Assalamualaikum," acabis. "Faka'annama shafahani," dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng sè asalaman dâ' ka ghuruna, asalaman dâ' ka orèng alèm, atha'-kantha jârèya kèng la salaman bi' sèngko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ bân sampèyan nèka emma sè bisa salaman langsung. Iyâ kodhu salaman bân rèng alèm. Asalaman bân ru-ghuru. Asalaman bân ustad-ustad. Anèka torè. "Wa man jalasa ma'a aliman faka'annama jalasani." Pa'-sapa bhâi orèng sè aghilèngghi sareng para ghuru, aghilèngghi sareng para orèng alèm, atha'-kantha orèng jârèya kèng ghilèngghiyân bân sèngko'. Dhâddhi panjhennengngan ghilèngghiyân sareng Kèyaè Abi Baisuni, atha'-kantha kèng ghilèngghiyân bân Kanjeng Nabi. Kenapa-napa? Kèyaè Baisuni sebagai orang aliman warasatul anbiya. Sebagai penerus dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan ilmu agama, ilmu umum, ilmu pangajaran-pangajaran akhlakul karimah dâ' ka ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè saterrossa. Nèka mon kabiyasaan orèng Madhurâ ta' ènggi. Dhâng-kadhâng nèka. Ghi mon è compo' ghulâ, nah, tinggi ajhâk. "Nom, lagghu' acabisa, Nom, ka pondhuk anu, Nom." "Tao jhâ' engko' ta' andi' sè ghiyâ lam-salaman." Dhuri biyasana orèng Madhurâ, mon asalaman ka kèyaè, masè bâdâ pel-tempella. Nèka dhuri panganggebbhâ orèng Madhurâ dâ' ka orèng alèm. Dhuri panganggebbhâ orèng Madhurâ dâ' ka ghuru. Sampè' lora kaulâ è Jombang adhâbu, "Ta' bâbâ mon ka rèng Madhurâ. Malarat rèng Madhurâ sè ta' manfaata èlmona," ca'èpon. Anapa ma' sanèka? Sanajjân pon ambu dhâri langghâr, sanajjân ambu pon dhâri pondhuk pesantren, minimal setiap tellasan acabis ca'èpon dâ' ka ghuruna. Acabus dâ' ka kèyaèna. Bân acabis nèka ta' napa? Ta' cabisan kosong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâh, pasèra ka'dinto?" "Ampon, Ma' Kaè. Ajunan jhâ' abhâsa ka dân ghulâ. Kaulâ Holik." "Holik, Holik sapa?" "Ghulâ dhâri Pancong, Kèyaè. Abdhina pernah mondhuk dâ' ajunan dhimèn. È bâkto aliyana ghulâ mondhuk, Kèyaè." "Abbâ. Èngghi, Kèyaè, ampon jhâ' napa? Jhâ' abhâsa ka ghulâ, Kèyaè." "Oh, iyâ, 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 Holik bâ'na, iyâ?" "Èngghi." Salaman ka kèyaè. Ca'èpon lora Jombang, mon rèng Madhurâ rèya, mon salaman ka kèyaè, ta' tao leppas dhâri salam templek, ca'èpon. Arèya hebat orèng Madhurâ. Dhâddhi, kahebatan orèng Madhurâ, ca'èpon lora Jombang, di antarana bâdâ tello' parkara. Orèng Madhurâ rèya sè partama, sabâ'-jhubâ'na orèng, mon entara nyarè kalakowan kalowar, mon ghi' bâdâ rèng seppona, bhâghus emma' otabâ eppa', bhâghus embu' otabâ eppa', nèka èsarè. "Bu', ghulâ nyarè kalakowan, Bu', ka Jakarta. Anyo'ona du'ana ghi' mandhâr suksessa." "Iyâ, Na', dhâr padâ bhâjjhrâ." Karo embu' èparèngè, enta obâng, enta mènnya', enta bherrâs, ghulâ. Ta' lopot dhi rèng paparèng, ca'èpon. Itu sè partama, kahebatan rèng Madhurâ. Pas sè nomer duwâ', rèng Madhurâ nèka mon nyarèya kalakowan kalowar, masthè pamit dâ' ka ghuruna. "Assalamualaikum, Kè Baisuni." "Waalaikumsalam." "Boh, ma' bâ'ân, Mat?" "Èngghi, Kè Baisuni." "Sapa jârèya?" "Ana' abdhina sè nomer partama. Dân kaulâ anyo'ona pamit, Kèyaè." "Apa'a?" "Kaulâ mangkadhâ ka Malaysia." "Iyâ, iyâ, iyâ, dhâr padâ bhâjjhrâ, dhâr padâ salamet. Ana' nèka bâ'â?" "Èngghi, Kèyaè, jhâ' è ka'dinto padâ ta' nemmo kalakowan." Nèka ca'èpon, mon rèng Madhurâ ta' pernah lopot arèng-parèng ka kèyaè. Barokana di antarana ghânèka. Sala sè binè' teng-nènteng ghulâ bân samacemma, sè lakè' nèka ghi' asalaman templè', ca'èpon. Anèka, nèka kahebatan orèng Madhurâ di antarana. Ghi sadhâjâna Allah, nah. Dhâddhi, orèng seppo, tor jhughân ghuru, pas sè nomer tello' apa? Kahebatan orèng Madhurâ ketika bâdâ di luar sana, entah di Jakarta, entah di Bandung, entah di Malaysia, mon èkoca' padâ rèng Madhurâna, ma' polè padâ bâtessa. Sanajjân bân rèng Sampang, èkoca' tarètan dhibi'. Boh, ma' empèyan. Madhurâ ka'emma empèyan. Sampang ka'dinto. Pon andi' kalakowan empèyan. Bhunten lakè'. Pon, pon, pon. Neng bân ghulâ. Tèghâl. Mon karo ngènom tèdung, pon. Ngampong ka ghulâ ghâllu. Sambil lalu. Itu kehebatan orang Madura, persaudaraannya tinggi. Sehingga apa-napa, Allah memberikan jalan yang terbaik kepada kita, "Inna ma'al usri yusra." Dhâddhi makè rat-malarat nè paghâmpang. Barokana ca'èpon Lora Ki Buru, karena kehebatan orang Madhurâ karè to, ta' ngalopa'aghi bhâghus dâ' ka rèng towa, bhâghus dâ' ka ghuru, bhâghus dâ' ka satarètanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka cinta dâ' ka Rasulullah yang diikuti ghulâ bân sampèyan, rukun dâ' ka sadhâjâna. Yang terakhir, kaulâ bân sampèyan èngghi ka'dinto birrul walidain. Bhâghus dâ' ka embu', bhâghus dâ' ka eppa'. Ampon èjellassaghi ghi' buru nyatana pon. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan, mon ghi' bâdâ embu' kasempatan, kaulâ bân sampèyan untuk menuju kesuksesan. Kaulâ bân sampèyan mangkat ta' asakola, ingin meraih cita-cita yang tinggi sebagaimana saran dari pengasuh ghellâ'. Èntarèn sakola'an sè lebbi tinggi, cita-citanya apa sè èkaterrowèn pola tercapai. Sè partama, ghulâ bân sampèyan sabellunna berangkat, jhâ' kaloppaèn nyèyom dâ' ka rèng seppo binè'. Pabhâghus ka rèng seppo binè'en. Pabhâghus dâ' ka ebhuna. Saka'dinto jhughân dâ' ka bapa'. Manabi ibu sareng bapa' ampon sobung pas kadhi ponapa? Maka dengan cara hanya dengan doa. Ghi' pagghun ta' padâ bân ghi' masa hidupnya. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan hanya, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mungkin ngèrèm maca'aghi Fatihah, ngèrèm maca'aghi Yasin, saèngghâ ibu sareng bapa' kaulâ sè bâdâ ampon è dâlem kobhur pajhân senneng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Para èbhu sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi ngèrèng kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sebagai orèng seppo, ngèrèng kaulâ bân sampèyan pasabbhâr. Karna sabbhâr nèka bâdâ tello'. Sabbhâr sè partama, sabbhâr di dalam melaksanakan kebaikan. Tabah. Karena kita berbicara masalah malam lepas pisah, aladhinè na' poto. Ghulâ bân sampèyan torè pasabbhâr, sanajjân ghi' tèka lako èaterraghi bân lagghu, bahkan bâdâ sè nembu ko' toguwin sampè' 9.30. Ketika naik dâ' ka tingkat SD otabâ MI, èaterraghi dâggi' dhuhur èjemput, pasabbhâr. Ka'dinto dalam kebaikan. Sè nomer duwâ', sabbhâr di dalam meninggalkan kajhubâ'ân. Sabbhâr jhughân. Napa sè èkoca' sabbhâr? Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ dhâng-kadhâng diadu domba oleh padâ wali morèdda. Anèka, kaulâ bân sampèyan sènga', sanajjân la akrab padâ remma bân wali morèd, tapè mon wali morèd ka'dinto mengajak kepada kejelekan, pasabbhâr jhâ' noro'. Bâdâ dhâng-kadhâng wali morèd du-ngaddu, "Buk, buk, buk, buk. Apa, Lè'?" "Ya' la bâdâ musyawarah polè la, Buk." "Apa?" "Enjâ'ân lembaga la bâdâ sombhângan polè." "Dhu, la. Mon lembaga la tadâ' karèna sombhângan. Mon engko' ta' nyombhângnga, la jhâ' iyâ, bân dâ' remma." Ah. Kalakowan ènga' ka'dinto, sènga'. Sanajjân menurut iyâ, yâ, engko' mon ta' nyombhâng ta' lowang pèssè. Wah, ampon, pon, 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 pon. Sabar di dalam meninggalkan kejelekan. Mon bâdâ orèng ngajhâk kajhubâ'ân, ampon sènga'. Jhâ' toro'. Mon parlo, mon sampèyan todus sè madâ' palangsung, ngocol dâ' ka orèng laèn. "Lè', Lè', Lè'. Awa' aberri' masukan, Lè'. Ma' pacacan ta' lebur, Lè'. Dhing wantar ka dâlem sakola'an sè èkacaca rèya malolo. Dhing enneng wa' ka bârung sè èkacaca masalah dâri malolo. Berri' masukan ra, Lè'. Ma' cè' ta' lebur." Anèka. Sè nomer tello', sabar di dalam menghadapi musibah. Kaulâ bân sampèyan, insyaallah, sè dhâddhi presiden, sè dhâddhi menteri, sè dhâddhi gubernur, sè dhâddhi bupati, sè dhâddhi camat, kalèbun, dusun, RT, RW, sadhâjâna mendapatkan cobaan. Wali santri, wali murid, sadhâjâna ollè cobaan. Ustad, ustadzah, ollè cobaan. Kiyai, bu nyaè, ollè cobaan. Napa cobaan? Sè jelas Allah adhâbu, "Walanabluwannakum." Allah bhâkal nyoba dâ' ka bâ'na kabbhi. "Bisyai'in," kalabân sèttong-sèttong, "minal khaufi," dâri rasa tako'. Ghulâ bân sampèyan kadhâng-kadhâng diuji oleh Allah dengan rasa tako', ta' aman. È kampong Bâtes ta' aman, polana ghi' bhuru marè pèlèyan kalèbun. Dhu, ella, bâgiyân Bâtes Lao' lako kaèlangan sapèda. Ta' aman. Bâtes Tèmor lako kaèlangan ini dan itu. Bâtes Bârâ' lako kaèlangan sannyo bân samacemma. Dhu, la, la, la. Ghun-ghun la obâ'ân kalèbun. Ya, dhâng-kadhâng bâdâ bhâi. Ujian ka'dinto dâri Allah. Saperti Palestina samangkèn. Ujian dâri Allah. Minal khauf. Dâri rasa tako'. Ta' aman. Nèka ujian, ujian. Wa naqsim, napa? Minal khaufi wal ju'i. Saka'dinto jhughân kaulâ bân sampèyan bâdâ sè èuji kalabân kalaparan. Sè èdhâ'ârâ lako ta' nemmo. Ya Allah, makè karo nyarè asè' jhâghung malarat. Nyarè asè' potè napa polè. Lako lapar, èuji. Wa naqsim minal amwal. Lako korang dâri bâlânjhâ, lako ta' cokop. Adhu, la dâpa', ya' la nit-nit kilometer. Adhu, la dâpa' bâktona bâjâr kilometer. Adhu, la tadâ' pakètan tang pulsa. Tèngè congngo' è dompet la tadâ'. La dâpa' bâjârân PDAM. Lako korang, lako ta' mendhâng. Wa naqsim minal amwal wal anfusi. Saka'dinto jhughân kaulâ bân sampèyan èuji kalabân bâ'-abâ'ân. Dhâng-kadhâng abâ' dhibi', sè lako kè' cèthak, sè lako kè' tengnga, sè lako ngaronyo tolang. Abâ' sehat, dhâng-kadhâng kaka', dhu, ya' lako mènta tolong ka engko' SKS. Dhâng-kadhâng binè, sè lako sakè' bu-rabuwân. Dârâ haid ca'na ta' lancar. Ghâtèka pon haid lako bhindheng, la bingong sè lakè'. "Ka', nyarèyaghin perawat, ra, Ka', wa' bu' bidan sè tèmoranna. Ko' ma' bu-rabuwân lako sakè'." "Ayo, Lè', èghunjingnga." "Ma' èghunjingnga. Jhâ' karo ajhâlân dâri roma ka dâ' ya' rontak bu-rabuwân." Èuji bi' Allah. Lako sakè', abâ' sehat, binè ta' sehat. Abâ' bân binè sehat, ana' dhâng-kadhâng. Abâ' ana' bân, napa, abâ' binè bân ana' sehat, dhâng-kadhâng emba sè èkapolong ta' sehat. Bâdâ bhâi ujian bi' Allah, wa nafsin. Saka'dinto jhughân èuji sè biyasana ghulâ bân sampèyan andi' panghasilan wâ'-buwâ'ân. Mangkèn mon andi' kanyèyor mon è dâjâ. Soghi mon samangkèn. Karna dughânna cè' larissa. Kala samangkèn dughânna. Jhâ' sabâdhân bârung, mangkèn ngobu dughân. Luar biasa. Lah, ketika laris sènga' ka'dinto pas ta' abuwâ. Dhâng-kadhâng abuwâ èkakan tèkos. Dhâng-kadhâng lebbâ' pon èlobângè andi' ebbu'. Bâdâ bhâi ujian. "Wa basyiris shabirin," dhâbuna Allah. Mon bâ'na èuji dâri Allah dengan berbagai macam ujian, mon terro dhâddhiyâ orèng sè molja, pasabbhâr menghadapi ujian ghâpanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Para èbhu, para bapa' sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Mungkin saka'dinto sè bisa èpadâpa' dâri bhâdhân kaulâ, karna wisuda ka'dinto ghi' bhâdhi èlaksana'aghiyâ marèna ka'dinto, tako' terlalu malem, mandhâr moghâ ponapa sè èpadâpa' è malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ èlmo sè bermanfaat. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng sè molja. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ bân sampèyan sadhâjâ èpadhâddhi na' poto sè soleh dan solehah. Amin, ya rabbal alamin. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kalabân menghadiri acara ka'dinto mandhâr ènilaiya sebagai nilai silaturrahim. Napa silaturrahim? Fadilana èngghi ka'dinto, ayyubsata lahu fi rizqihi wa ayyunsa'a lahu fi asarihi. Moghâ-moghâ kalabân nilai silaturrahim ghulâ bân sampèyan, mandhâr moghâ usahana ghulâ bân sampèyan sadhâjâ èpajân ghâmpanga dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpajân ghâmpanga ngaollè rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ èparèngana lanjhâng omor, omor sè barokah. Moghâ-moghâ kaulâ sampèyan sadhâjâ èghâdhuwâna kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah sholihin dan sholihat. Amin, amin, Allahumma amin. Saka'dinto, korang lebbina bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.